tabuk thaisuk mosdeng khainai naitoni norok thaisuk mosdeng bai ke khai obai ke kuchu kuchu khai khogoi su bukur simano bukur khogoi teisa bono chukon chukon khai obai ke bukur khongnai bukur khog pakyang kai ona seng mosdeng sramnai iko tabuk no abono thaisuk jeng khog paikha tabuk jeng moso sapol nero senam paikhe ko mosdeng mono thaisuk mosdeng tabuk sanai bosuk jani thok obo norok bo nogo swnambai sai mano.